Herkese merhaba. Bugün konumuz borçlarınız olsa bile yatırım yapmanın ne kadar önemli olduğu. Bugün size hoşunuza gidecek birçok şeyden bahsedeceğim. Dediklerimi iyi düşünürseniz zenginlik inşa etme yolunda bu sizin can kurtaranınız olacak. Şimdi hepimiz ne yaptık? Bir noktada borçlandık. İşte bir kredi kartı borcumuz, bir ev kredimiz, bir araç kredimiz, eğer öğrencilikten çıktıysak öğrenim kredimiz gibi aslında hayatımızın birçok dönüm noktasında ciddi olarak borç yükünün altında kaldık. Borçlanmak dediğimiz şey diğer tanımıyla hayallerimizin peşinden koşmak ya da istediğimiz yaşam standartlarını sağlamak amacıyla hayatımızı kolaylaştıran bir parça haline geldi. Ve borçlanma şeklimiz kadar borçları yönetme biçimimiz de farklılık gösteriyor. Bazı insanlar var gerçekten borçlarına sadıklar. Ne olursa olsun her ay kredi borcunun tamamını öder. Faturalarında asla son günü beklemez. Hatta eğer bir kredisi varsa da uğraşır, didinir, vadesinden önce kapatmaya çalışır. Onun için borç sırtında bir kamburdur ve bir an önce ondan kurtulmak ister. Biz bunlara tip 1 insan diyoruz. Bir de tip 2 insanlar var. Bu insanlar da borcunu sürekli erteler. Birçoğu belki son gününü bekler, belki İşte asgarisini ödeyeyim, bir kısmını ödeyeyim diye düşünür. Ama hiçbir zaman borcunu da tam olarak kapatmaz. Sorun burada borç yönetimini nasıl yaptığından ziyade bu iki tip insanın da yatırım yapıp yapmaması gerçeğidir. Bu iki borç ödeme yöntemi karakter olarak birbirinden ne kadar zıt olsa da iş yatırım yapmaya geldiğinde ikisi de aynı hatayı düşer. Yatırım yapmayı borçları bitene kadar erteler. Tüm borçlarımı kapatmadan yatırım yapmamalıyım diye düşünür. Ama atladıkları en önemli şey vardır. Zamanla yarıştıklarını bilmezler. Bu kişiler ister tip 1 olsun bütün borçlarını ödesin, isterse tamamını ödemesin, ertelesin. Eninde sonunda aslında bileşik etkinin gücünü ve servet inşa etmekteki en değerli şeyin zaman olduğunu kaçırmaktadırlar. Maalesef borçlarımı ödemeden yatırıma geçemem diyen kişiler finansal olarak geride kalmaya mahkumdur. Diyorum ya, bu şekilde hareket ederek zamanın ve bileşik getirinin büyüsünü kaçırmış oluyorsunuz. Oysa yatırım yapmaya ne kadar hızlı başlarsanız aynı bir yelkenli gibi yelkenlerinizin rüzgarla dolmasına izin verirsiniz. Yatırım yapmak için borçsuz olmayı beklemeliyim diye düşünüyorsanız lütfen az sonra vereceğim örneği çok iyi dinleyin. Hiçbirinizin servetinizi inşa ederken geç kalmanızı istemiyorum. Servet, borç yönetimiyle birlikte inşa edilir. Şöyle hayal edin, bir mortgage çektiniz, bankaya 2000 TL her ay para ödüyorsunuz. Bankanın size belirlediği faiz miktarı %5. Siz bir yatırım buluyorsunuz, diyorsunuz ki, acaba bu yatırımın yaklaşık olarak 10 senede bana getirileri %7, %10'u buluyor. Ben buradan %5 kaybediyorum. Acaba %7, %10 hem de bileşik getirinin gücüyle bana kar sağlayabilir mi? Burada şöyle bir düşünceye girmeniz lazım. Biz sizinle daha önce zengin sınıfın bilançosunu konuşmuştuk. Özellikle kim kime borçlu oyununu size öğretmiştim. Şimdi siz bir ev alarak ya da bir mal alarak onun kredisini ödeyerek ne yapıyorsunuz? Cebinizden parayı alıyorsunuz, bankaya veriyorsunuz. Para en son kimde kalıyor? Bankada kalıyor. O zaman bu varlık kimin varlığı? Bankanın aktif varlığı. Yani aslında finansmanı sizin yaptığınız bir borçlanma söz konusu. Oysa zengin sınıfın finansal zekası nasıl çalışıyordu? Olmaz. Eğer ben bunu ödüyorsam bunu başka birinin ödeyeceği şekilde bu sistemi geliştirmem lazım. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki 2000 lira ben buraya her ay ödüyor muyum? Ödüyorum. Faiz oranı kaç? %5. Buldum mu alternatif bir yatırım aracı? Diyelim risksiz getirileri o yatırım aracının, o hisse senedi olabilir, başka bir portföy geliri olabilir ya da başka bir şey olabilir. Buldum. Diyorum ki ayda onun %7, %10 getirileri var yıllarda, reel bazda. Bileşik etkiyle bu ne kadar büyür? Hesabını yapıyorum. Bir de borçların bileşik etkiyle ne kadar büyür? Bir bakıyorum ki ayda 2000 lira oraya yatırıp bir pasif varlık elde edeceğime aynı zamanda gücüm doğrultusunda atıyorum ayda 500 lira öbür tarafa yatırıyorum. 10 sene içerisinde havadan bileşik etkinin gücüyle oradaki %5'lik borcumu kompanse edebiliyor. Dediğim gibi bileşik etkin en önemli noktası zaman. Siz eğer bugünden ayırdığınız bütün borçlarınıza karşılık
daha yüksek getiri sağlayacak bir yatırım sistemi kurabilirsiniz. O borcunuzu öderken öbür tarafta da diğer yatırıma para yatırabilirsiniz. İkisi de eş zamanlı büyür. Borcunuz enflasyon oranında hatta düşer. Alacağınız yani bileşik etkiyle kenara koyduğunuz yatırım enflasyonun ve bileşik faizin gücüyle çok daha hızlı artar. Bir bakarsınız ki bugün kenara koyduğunuz, oraya ödediğiniz 2.000 lira bir zaman sonra size 3 kuruş gibi gelir. Oraya ödediğiniz 500 lira size bir servet inşa eder. Çünkü burada bir de potansiyel olayı var. Sizin orada aldığınız bir borcun büyüme oranı belli. Enflasyondan etkilenme oranı da belli. Ama oraya yatırdığınız başka bir bileşik getiriye sahip bir finansal varlığın siz %7, %10 dersiniz, %20 olur, %15 olur. 10 yıl, 20 yıl içerisinde o döngüler, o büyümeler, o enflasyonla bir bakarsınız ki burada bulunduğunuz varlıktan kat be kat daha fazla size getiri sağlayabilmiş. Şöyle basit bir matematik yapayım. 25 yaşındasınız, 100.000 lira para yatırdınız, biriktirdiniz, 100.000 lira para yatırdınız. En basit bir tahvil olabilir. Yani daha getirisiz, stabil bir finansal araca para yatırdınız. Hiçbir şey yapmasanız bile bundan 40 yıl sonra, 30 yıl sonra kendi kendine durduğu yerde o para 1,5-2 milyon lira para olur. Ama düşünürseniz derseniz ki benim şimdi borcum var. Ben işte 10 yıl ödeyeyim, 35 yaşında buna başlayayım. Oldu hayatınız yaver gitti, 35 yaşında başladınız. Bu gelir, yine o gün de gittiniz 100.000 lira koydunuz. O gelir o yaşınıza geldiğinizde maksimum 700-800 binde kalır. Yani bu sayıları ben şu an afaki olarak söylüyorum. Ama sisteme girerseniz orada bileşik hesap tablosu var. Oradan istediğiniz hikayeyi oradan sayıları uydurarak kendiniz oradan hesaplamalarını yapabilirsiniz. Burada borcunuzun karakterine çok dikkat edin. Eğer baktınız borcunuz çok yüksek faizler içeriyor. Yani diyorsunuz ki ya ben hangi yatırıma koyarsam koyayım bu borcu karşılayacak gibi değil. Yani afaki bir borç. O zaman tabii ki önceliğiniz o sorunlu borçtan kurtulabilmek. Ama baktınız gerçekten kontrol altında tutabileceğiniz bir borcunuz varsa da özellikle bunlar alternatif yatırımlarla size zenginliği ekstra kazandırmak için avantajlar sağlar. Bugün diyorsanız ki benim 100.000 liralık bir kredi kartı borcum var, atıyorum. Bunun faizi %50. Hangi finansal getiriyi de koysam bu bir sene içerisinde bana bunu sağlayamaz. Ben bunu geçemem diyorsanız öncelikle ona odağınızı verin, onu temizlemeye çalışın. Ama baktınız bir tane mortgage buldunuz, işte bir güzel bir tüketici kredisi kampanyası buldunuz. Atıyorum kredi size %3, %5 böyle gerçekten tatlı tatlı oranlarla geldi. O zaman ne yapacaksınız? Hemen karşı taraftaki yatırım silahınızı kullanacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bunu sabit bir faizle aldım ve sabit bir faizle ödeyeceğim. Peki burada ne var? İşte minimum %10 getiri var. Bu %10 getiri belki %15 olur, belki %8 olur ama her halükarda bu %3, %5'in üstünde olur. O zaman ben bu ne yapacağım? Bu borcumu gideceğim, yatırım aracını ödeteceğim. Üstünden de kalırsa Allah'a şükür cebime ekstra para. İşe şöyle bakacaksınız. Tüm borcunuzu kapatabilirsiniz. Sonunda borçsuz da kalabilirsiniz. Ama bu arada geçen yılların telafisi 10 binlerce lira. Yani aslında siz borçsuz kalırken bile bu süreçte para kaybetmiş oldunuz. Eğer öyle bir şey yapmasaydınız, gücünüz oranında bile olsa düzenli, sıklıkla yatırımınızı yapsaydınız, borcunuz bittiği gün bir kenarda da servetiniz olacaktı. Benim böyle gerçekten çok güçlü danışanlarım var. İlk karşı karşıya geldiğimizde ciddi bir borç yüküyle karşı karşıyalardı. Oturduk. Borçlarımızı önce güzelce bir listeledik. Faiz oranlarına baktık, getiri oranlarına baktık. Enflasyona göre ödediğimizde işte ne kadara geleceğe baktık. Güzel bir hesap yaptık. Sonrasında alternatif risksiz yatırımlar var. Yani olabildiğince düşük riskli yatırımlar. Minimumda dedik işte A lirayı buraya koyarken B lirayı eğer burada çalıştırırsak bu borç ne yapacak? Yavaşça azalacak. Bu azalırken bu da artarsa ne olur dedik. Ve gerçekten de 5 yıl içerisinde o borçlar zaman içerisinde sakız gibi geldi onlara. Ama aynı zamanda bir tarafta da çok ciddi bir portföy getirisi oluşturdu. Yani bu adam hem borçlarını ödedi, güzel bir yatırım portföyü var. Hatta en son konuştuğumuzda şunu söylemişti.
Yani söylediğiniz şeyler çok mantıklıydı ama nasıl uygulanabileceğini hiç bilmiyordum. Gerçekten de dediğiniz gibi borçlarım şu an ödeyebileceğimiz çok kolay bir miktarda ama yatırım portföyüm gün ve gün büyümeye devam ediyor. O yüzden de borcunuz varken dahi yatırım yapacağınız bir sisteminiz olacak. Ben size bununla ilgili 5 tane strateji önereceğim. Birincisi, önce borçlarınızı faiz oranlarına göre listeleyin. Bir borcunuz gerçekten ortalama getirilerin çok üzerindeyse, yani %15, %20 gibi, öncelikle onu kapatmaya odaklanın. Bu noktada yatırımı kenarda tutabilirsiniz. Sonra önünüzde diğer borçlarınızı alın. Bu borçları daha düşük faizle yapılandırabilir misiniz? Onun üzerine biraz çalışın. Biz buna yeniden finansman metodu diyoruz. Gidiyorsunuz bankaya, bunu ödemekte güçlük çekiyorum diyorsunuz. Ya vadeyi uzatıyorsunuz ya faizi düşürüyorsunuz. Yani bunun üzerinde olabildiğince sabit ödemeli, düşük faizli bir borç haline getirmeye çalışıyorsunuz. Ne yaptınız? Atıyorum ayda 20 bin ödeyeceğinize bu işi çözdünüz, ayda 15 bin ödemeye başladınız. Ne kaldı elinize? 5 bin kaldı. Siz zaten her ay bu 20 bin ödüyor muydunuz? Ödüyordunuz. O zaman şimdi bu 5 binle ne zamanı? Yatırıma başlama zamanı. Hemen güzel bir yatırım planı oluşturun. Bu yeniden finansmandan elinize kalan 5 bin lirayı bu plan doğrultusunda çeşitli yatırım araçlarına bölün. Unutmayın, bileşik getiri için ne kadar yatırdığınız önemli değil. Bir an önce başlamanız önemli. Eğer doğru bir yatırım planıyla o elinizde kalan 5 bin lirayı adım adım sürekli sıklıkla yatırırsanız bileşik etkinin gücünü arttırarak çoğaltacaksınız. Sonra da bu işe artık uzun vadeli bakın. Kısa vadede borçların sizi bunaltması çok olağandır. Ama uzun vadede enflasyonun etkisiyle sabit faizli borçlarınız zaten iyice düşecektir. Yani onu ödediğinizi bile anlamadan gün gelecek ödeyecek hale geliyorsunuz. Eğer bu ödemelerinizi güzel bir yatırım planıyla yatırım araçlarına ödetecek şekilde sisteminizi kurarsanız da artık zaten kısa vadeli borçlarla hiç ilgilenmezsiniz. Uzun vadede bu getirilerimi nasıl arttırabilirim ona konsantre olursunuz. Ben her zaman söylüyorum. Finansal özgürlüğe ulaşmak için borçlarınızı az ödemişsiniz, tamamını ödemişsiniz, son gün ödemişsiniz, hiç önemli değil. Finansal özgürlük birikim ve yatırımla ilgili olan bir şey. Eğer siz borcuna girdiğiniz her varlığın karşılığında bir finansman yaratabilirseniz sizin borçlanmayla alakalı hiçbir sorununuz olamaz. Eğer siz de hem borçlarımı yönetmek hem de zenginlik inşa etmek istiyorum diyorsanız temel harcamanız yatırımlarınız olsun. Borçlarınızı kontrol altına alın, onları tanıyın ve onları nasıl yatırım araçlarına ödetebilirim ya da onların finansmanını uzatarak, faizini düşürterek kendime yatırıma daha fazla yönlendirebilecek ne kadar para bırakabilirim? Bunun planını yapmanız gerekir.